Esta es una lavadora LG, la estamos revisando y este es un error muy característico que presenta siempre. Allí, el error P. Entonces hay que verle esta parte aquí y verificar que esté funcionando todo bien. Ya saben que ese es un error muy característico de esta lavadora. Entonces la voy a destapar. Esto es lo que está fallando y el presostato está mal. Esto, a ver. Ahí está, ve. Se le ha carcomido la humedad porque también el problema que ha tenido allí. Señora, vea, le vamos a probar la máquina. Encendido, enseguida iniciaba el error allí. Le doy inicio y va a iniciar normalmente. Va a hacer el sensado. Allí está haciendo el sensado ya. Ya enseguida cuando la tocaba allí, ya daba pues. Una de las razones, porque esto estaba horriblemente mal, pues. La humedad. ¿Siempre se va a malograr eso? Sí, siempre. Por como tienen la lavadora, siempre se le va a malograr. ¿O es la marca? No. Como tienen la lavadora, vea cómo la tienen. Todo esto es humedad, pues. Ah, claro, eso es lo que le falta, pues. Esto es lo que le causa. Y otra cosa, como la tienen en el exterior, claro. Ahorita como va a venir el invierno, tienen que tratar de protegerla un poco. Protegerla con su... Siempre cuando terminen de lavar, dejen la tapa por lo menos levantada unos 20 minutos para que ella ventile. Porque adentro también queda esa brisita que generó la lavadora, va a quedar allí. Y es como una lluvia, claro. Lavar toda, ya, por ejemplo, allí ya sé que estaba bien, pues. Es que, mire, enseguida iniciaba esto. Es demasiado evidente. Igual yo la voy a terminar y la voy a probar con lavada. Este presostato. Allí ya está centrifugando. Ya le hice la prueba inicial, ahora esta es la prueba secundaria que ya me voy a retirar.